Yoba uzoba nami kuwo wonke lamadabi endizawudlula kuwo. Haleluya. Amen. Ndichukunyiswa bubungqina bamamadolo nabazalwane bonke bamapha ngaphambili. Umama Dolo kwigame ebeke wafika apha abazalwane kwezi weekend ezidlule, wafike wahlala phaa ngasemnyango. Ndandimapha ngaphambili, wahlala phaa ngasemnyango, bam-attenda ngomakaJJ. Emveni koko wangqina uthi uthe phuma phaa endlini weva ngelitye qo entloko ambetha kule ndawo. Xa bethi wabebona umfana ebaleka eyozimela. Haleluya. Wayedumile apha, bambeka nge-IC, kodwa wanyanzelisa weza endlini kaThixo umntu omdala. Haleluya. Now uthi xa kengqinayo ke apha ngaphambili ngalamini, uThixo makamxolele. Akakhuphanga zwi lesiqalekiso yoba yawufe inja okanye yawufe intontoni, kodwa ukhuphe izwi lentsikelelo phezu komntu omlimazileyo umntwana. Haleluya. Now loo nto leyo yandibeka ezingqondweni yoba kubalulekile bazalwane sihambe silazi izwi, ngoba loo nto leyo uyenza because wazizwe wena njengoba ungumntwana kaThixo awusolilo ihlobo lomntu lokhupha iziqalekiso. Haleluya, haleluya. Mntana uye kanjalo futhi ungabe usaphinda uyithatha usokushumayela uba umzali. Haleluya. Awusolilo uhlobo lomntu lokhupha iziqalekiso, wena ukhupha intsikelelo. Amen. Haleluya. Ndifuna siyifunde kwenzela uba siyive le nto ndiyithethayo phambi kokuba ndidlulise inkonzo. Cela sifunde incwadi kaMatthew. Haleluya. Incwadi kaMatthew. Jesu wam uyaphila, ndiyokwesa bantoni na? Amen. Cela siziye kancinci imic ezi, sihlabelele ngamazwi ethu, sihlabelele sonke bazalwane sisatshila. Haleluya. Sizawuhlabelela kwimic xa ikhalayo. Haleluya. Vula ukhuphe izwi lakho sitshile abangcwele kwincwadi kaMatthew. Haleluya. Haleluya. uJesu wa Luka chapter 6, xoleni bazalwane, Luka chapter 6 verse 27, sithandaza sizodlulisa inkosi. Luka chapter number 6 verse 27. Kodwa mna ndithi kuni, qhubekani nizithanda iintshaba zenu, nibenzela. Izinto ezinhle abo banicaphukelayo. Amen, haleluya. Yonke into esiyenzayo thina singabazalwane ixhomekeke ezwini. Haleluya. Uyabona, xa ungasindiswanga unazo intshaba. Ungasindiswanga nje, ungakholwa, umuntu wonke umuntu emhlabeni unentshaba mangumhlaba. Amen. Na usindiswe ke ngoku, wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, iintshaba zakho, ndifuna ukuxelela, azehli, ziyanyuka, because kaloku kukho ezi behleli zingakufuni. Na usindiswe ke ngoku, ukhonza uThixo, kwengezeleleke ezi ubuhamba nazo, uphila nazo, wenza izinto nazo. Na uneentshaba ezininzi ke ngoku. That is why uJesu ulungisa ingqondo yabafundi bakhe yokuba bangazizondi iintshaba zabo. Haleluya. Ungazizondi iintshaba zakho. Uthi ethetha, zithandazele. Funda le vesi, mama. Qhubekani nizithanda iintshaba zenu. Nangumama Dolo, umuntu omdala, uthi fahla ngelitshe enhloko, wathi inkosi imsikelele, ngoba kaloku kunezinto ezincinci, bazalwane, ezingasifaka ezogwini. Qhubekani nizithande iintshaba zenu. Sisimatha, haleluya. Bayanizonda ndenzanga nto, bayanitshutshisa ndenzanga nto, kodwa uThixo azawudikishana nabo. Bathandazele. Haleluya. Qhubekani nizithande iintshaba zenu. Funda, mama. Nibenzele into ezinhle labo banicaphukelayo. Haleluya. Sisempini, bazalwane. Njengoba uThixo nje eyesiphakamisa kancinci kancinci, mfo kamagqaza, mfana wam, eyekusapota, uyukhulu, uyuphakama enkosini, iintshaba ziyithandi le nto. Haleluya. Into ezihamba nayo, bazalwane, ibukhali, inamandla, mfokwathi kuyinto ingumlilo le ndawo. Kukho abantu ofika ibatshise. Ayingakusurprise xa bekuzonda, ayingakusurprise xa bekuvukelana nawe, kodwa wena bathandazele, ungabazondi, ngoba lento ingumlilo. Haleluya. Sifumana into enzima kakhulu, bazalwane, xa ufumene uYesu. Inzima into ezihamba nayo. Haleluya. UThixo ezihamba nayo mkhulu kakhulu, mkhulu kakhulu, mkhulu kakhulu. Ayibahlalisi kakuhle abantu xa uthi gqi wena, ngoba kuthi gqi uJesu, kuthi gqi uThixo, bathi nanku, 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 babethwa luvalo uma ngumhlaba. Haleluya. Inamandla, mfaka amagazi, into esihamba nayo. Uzibuza imibuzo: kutheni bengemzonda? Kutheni ke? Batshiswa into ekuwe. Ningazizondi iintshaba zenu, ningaziqalekisi, nizenzele into ezinhle. Laba bantu basadingeka endlini kaThixo. Bazawusindiswa njani xa sawuvukelana nabo? Haleluya. Ningazondi, ningazondi. Basilimazile, bahlekisile ngathi, basenze into ezibuhlungu, kodwa ningabazondi. Sihamba nje khona amanxeba asenhliziyweni, kodwa ungabazondi. Ebazalwane, nxa sihlabelela sithi ngumlilo le ndaba, asidlali. Inamandla into esihamba nayo. Nayo. Thandazeleni iintshaba zenu, nizenzele into ezinhle, ningavukelani nazo bazalwana. Uvukela ifemeli, uvukele izitshomi zakho, uvukele izikholiki, uzithande. Jesus. Ningabazondi. Yes, Lord. Ningabazondi mfo wamagaza, mfana wami. Ningabazondi mamonakalo. Yes, Lord. Ningabazondi sisasiphe, ngoba kukho abantu kuhamba nabo abazawuqala bakhuphe izinto ngomlomo. Jesus. Ungagqibezela le vesi. Nibanqwenelela izinto ezinhle abo baniqalekisayo. Nibanqwenelela izinto ezinhle. Uthi ngoba kuzonda iqoma Thixo, Nkosi yami. Yini ngasengena uYesu apha? Yini simakade khawusityhile, khawusiveze, ngoba utshiswa into ekuwe ngaphakathi. Haleluya. Jesus. Ingumlilo bazalwane into ezihamba nayo, inamandla. Abantu abazinzi nje bayakwata, bekwatisa ngumfana ongangomagazi. Abantu abadala kuthiwe bava into engaphakathi, mfana wam. Bona mama, le vesi semgqibelo. Abo banithukayo. Nabo banithukayo nibathandazele. Nabo banithukayo nithini namhlanje? Nibathandazela bazalwane. Yabona nje basilapha nje, uThixo azasivisa kamandi siphume sigoduke, ukuthi igqi umuntu akutsho ngenhlamba. Awusele nale ufuna udelete yonke le joy obuya nayo endlini kaThixo. Na wena ufuneka ubuqonde izwi. Yoba yinto endibuya na bazalwane. Hey Nkosi yami. Naku sibayo ndithetha ngaye khona. Bewangqinela yimi ndixokola naye esiphandleni. Uthi wayesebenza ekhonteyneni esesikolweni, enecontainer, erun icontainer. Kunomfana wayemane efika njalo esithi, "Sisi, uYesu." Uthi ngendlela ndandimenyanya ngayo, ngendlela ndandimzonda ngayo laa mfana, kodwa the day yofika uThixo kuye, batshintsha manje. That is why ifuna ungabazondi, kodwa ubathandazele uba bawelele ezekapha. Haleluya. Nibathandazele, ningazizondi iintshaba zenu, ningazizondi. Gqibezela mama le vesi, egqibile ya. Nabani na okukhwaba ngempama esidleleni, mnike nesinye. Nabani na ohlutha isambatho sakho sangaphezulu. Bambe mama, ningazizondi iintshaba zenu. Masiyiyekele uqhwatywa ngempama. Fahla ngempama mgebe, uthi ha wanifudumeza, ha wanikhumbuza ndandimenzani umntu. Lithi izwi, hey, mnike nesinye. Uthi shayana ngapha. Haleluya. Masukufudumala uthi awanikhumbuza. Haleluya. Ndandimbetha umuntu, ndandimdwaba umuntu. Bazalwane, into ezihamba nayo inamandla sisonke, inamandla sisimatha, inamandla into ezihamba nayo. Abantu abakuzondi kungoba kunento ixhotshiswe nguThixo, kunale nto ihamba na inkulu ibekwe nguThixo. Ungabazondi mamntolo, bathandazele. Ah, Spirit. Yes, Lord. Kafunda uSamuel wesibili, sengigqibile. Samuel wesibili chapter 9, ufunda uverse 1 yedwa. Uthando lwakho luyandika, luthi qoba amathambo, ndiphele luthi Ndisathandweni, Moya Ongcwele, uthando lwakho. Uthiyekile. Usathandwe. Uyongcwele. Uthando lwakho. Luyathengama. Luthi qoba mathambo. Kuphele nya. Luthiyekile. Luthiyekile. Sisothandwe. Moya ongcwele. Thanda iintshaba zakho uzithandazele ungabazondi. Funda mama Samuel wesibili chapter 9 mhlale phansi verse number 1. UDavide wathi, Ngaba kusekho umntu osashekileyo wendlu kaSawule endinokumthanda ngokungagungqiyo ngenxa kaYonatan? One day David said, "Ask, is there anyone left of the Saul's family? If there is, I would like to show him kindness for Jonathan's sake." Hallelujah. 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 Kufe utshaba lakho uDavid. Kufe umuntu ebemzingela efuna ukumbulala, kufe umuntu ebengamfuni. Uthi ke ngoku sekefile, ingaba kukhona na umuntu oseleyo kulandlu yakhe? Ndiyeva ufile uSawule, ufile unyana wakhe uJonathan, afile amajoni, kodwa njengoba sendingenile etroneni sendiyinkosi, ingabe ukhona na umuntu oseleyo kula family endingathi mna ndimenzele inceba kufutshaba lakhe? Haleluya. Bazalwane, njengoba silapha nje uThixo uzosilungisa sibe ne-understanding yale nto esiyenzayo, sibe ne-understanding yoba siphi, siphila kanjani, senza ntoni nasenza ntoni, ngoba ingalilize yongena nje esihogweni ngenxa ubambe nje umntu othile ngenhliziyo. Haleluya. Uyaya ecaweni, uyathandaza, uyalifunda iBhayibhile, but kunaloo nto umgusha enhliziyweni. Noma wathi ngena emnyango nje usahlabelela nje ingoma, athi gula ukuthi utshaba lakho pha, uyeka nalo ngokuthi uzofunani lona lapha. Imvu le elahlekile inhlanzi. Haleluya. Ningazizondi intshaba zenu, nizithande, nizithandazele. Nizawunyeliswa, nizawunyeliswa, bazaninyelisa mtshana, bazawuninyelisa mfo kamagazi. Haleluya. Kodwa uThixo uzawuba nani, uzawuba nani, kodwa nizithande iintshaba zenu, nizithandazele. Xa usenza loo nto uThixo uyachukumeseka ezulwini, ubona intliziyo. Haleluya. Sonke sinentshaba emhlabeni. Naw kwafunekanga thina senze, yabona ngoku uva nje kufike kuthiwa kudutshulwe abantu abayi-80 kwindawo ethile, kudutshulwe, kuyaliwa. Haleluya. Umntu mhlawumbe laa nto wayeyiplane ngo-2020 uba ndawuze ndithi, kodwa praise God, because thina njengoba silapha nje zonke iintshaba zethu sizixolele. Kunjalo muzi. Amen. Thixo makasincede, ndiyamva amen uphantsi. Hallelujah. Thixo makasincede bazalwane. Utata ubonakala uyayazi into engayenziwa ngaba bantu. Utata ubonakala uthi uyayazi nje, uyayiqonda nje ububi endawenziwa ngubani. Khona into ezakubamba ungakhulu elikholweni. Bona abantu ongene nabo ensinisweni baye behlohlobala ngoba babakhulula abantu, babacibililisa ababehlele enhliziyweni, babaxolela, babashiya. Ngoko sokuseleyo nje kukubashumayeza. Is there anyone? In the house of Saul, endingamenzela inceba ngenxa kaJonathan. Yes, Lord. Haleluya. Hallelujah. Uyamazi ubani uba wayendithembisa umtshato, ndanabantwana bababini kuye, wandishiya. Uyayazi ndingaye ndimxolele ubani. Heyi, mshiye, mxolele nobebane, usindisiwe ngoku, unesifiso soba makangene endlini kaThixo. Uyamazi agxothisa emsebenzini, uyamazi uba nje ngendifumana ipromotion, ngendiphaya ngoku. Uyamazi uba ngekhe noba kuthiwa hayi, ndingazixolela ezi, uThixo angandixolela, kodwa ndingamxolela ubani? Kodwa uthi uThixo yena angamxolela. Xelilise konke, bazalwane, uyathenga. Ndiphele nyanga uthiyekile, uthiyekile usathandweni, Moya Oyingcwele. Ngenyawo sonke, bangcwele, sinikeze utata inkonzo. Thando lwakho liyathekha luthi koba mathambo kuphele nyanga uthiyekile, uthiyekile usathandweni. Uthando lwakho. Uthando lwakho luyathekama luthi ngoba mathambo niphele nya luthiyekile nayekela ndisothandweni Moya Ongcwele. Uthando lwakho luyathekama luthi mathambo ndiphele nya lona luthiyekile nayekela ndisothandweni Moya Ongcwele. Unothando. Thando. Shayela uNkulunkulu izandla kakhulu kakhulu, shayela uNkulunkulu izandla, shayela izandla uNkulunkulu. Haleluya. Siyabulela kakhulu kutata ngezwi. Haleluya. UThixo ethetha nathi, esixhobisa, esilungisa, esakha, likhulisa abantwana ndabondla basuke bakreqa kum. Haleluya. Sawubheka emthandazweni, ubani nobani athandaze. Haleluya. Lithi izwi lenkosi, umthandazo wesikhungu unamandla. Haleluya. Siyathandaza sisemakhaya, siyathandaza kwindawo, kodwa silapha ngoku sobheka emthandazweni. UThixo egqiba kuthetha nathi ngohlobo yoba sihlole. Haleluya. Ndikhulisa abantwana ndabondla basuke bakreqa kum. Haleluya. Thandaza umthandazo othi, "Bawo, uba kukhona lapho besibonakala ingathi ndifuna ukuphuma ecaleni, ndincede ndibuye endleleni, ngoba zona izinto zininzi ziyenzeka, ziyehla, kodwa Bawo, ndinikeze isibindi, ndomeleze, ndiqhubeke ndibheke phambili." Ndobekezela, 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 ndobekezela. Sihlatshelelwa nguSister Mzonke, sikhonza uThixo apha. Ngenye imini uthi igaraji kamoya, thanda isimo sam lapha, bazalwane, njengangoku. Thandaza umthandazo wathi, "Bawo, ndivile izwi lakho, ndivile ukuthetha kwakho." Your life will never be the same again. Thandaze kuThixo, vula inhliziyo yakho, sahlabelelo mhlabelelo, "Thubekezela, thubekezela, thubekezela." Awuvula umlomo wakho uthandaze, baba, siyabonga. Siyabonga.